Inten. Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Inten. Ay nagkarumutan na kita at tao nga gindag dito'y. Buong tiulok na kita tatao. Enteng? Gabito kan gabita. Nagapada nga agasawa gapo iti imon. Ha? Damot pablaw kan Lucas naggabuda. Dagiti daduma agtakaw da. Enteng? No niya katinaknakan dagita klase ti tatao. Na... Agpipila damutan nga magdarom ka na kanji barangay hon. Ay, Kurt, aganos ka Tasi kakat nga rod ti kapitan. Kasladanda ni Inal daw, matan nga daw may agdarom, kapitan. Huwag garan. Ay, ado batan ti agaapa, gapo iti lutay, balay, mula, taraken, kanuan niya laditan. Mas dawak ta saan mo't akas to ididamaw. Apay nga yan. Ay, jakmat nga rod amuno apay. Ay, uma akon. Awan lakad, re-re dito, kan ijay. Usto matkit di tapno, pabagbagaan damot laeng ken ka, kapitan. No apay ka tadi daman la mabagbagaan ma, tibagbagay da. Ay, wen nga rod Makita ti trupa ni Parinteng nga nagpalaod to yan. Adda ka nuriri manen panggap iti luti a mapandasulbaren. Bisi ni Parinteng ita. Ket no agsasaruno ka no ti mapan agdarum ken kuana. Anya? Kastaya. Saan matkit di amaliklikan dayta? Nang runa no kasta nga umado ti agar aramid iti dakes. Una. Tarigat na, no niya pa'y ti bagada dakais. Kit isupay taramidin ti tattao. Wen nga raod. Anya ngay, tao tayo laeng magbadaw. Ay na, kan kanayon kalakit din amatiliwan nga agtaktakaw. Ha? Isublim kanya ti ginawat mo asabawon marituyang. Adda ayamat ginawat ko ala kung marikwanang ket awan mag... Ay, saanan nga agbalin kanyak daytoy marituyang. Ha, idarom ka. Ayag darum ka laeng. Addaya pamanagnig mo. Adda, isuday ta CCTV camera iti ngataw. Ay kwa marikwanang. Ay sige. Isubli kunti sabon mo. Suri at talaga. Ay, jak kaya tisuray. Masapol ang mapagbagaan ka. Ay, kapitan, umay ko idarom ni Marituyang. Taaka na yun nakataktakawan. Anya? Idi damaw. Napanagkaut iti kwarta iti drawer kaw. Ti maikadwa, nangisupot ka iti bunga ti mangga alakok adi na binayadan. Ay, unay mutin aya. Itay bigat, nang pidot manen iti sabon alakok. Ay, di pa nasolbar, ti daduma aparikot kat adamanahin. Ay lading ita, kapitan, ngam kayat ko ang mabagbagaan ni Marituyang. Alatay na yun ko tinaga nyo iti listaan dagiti darom na. Ay, agyaman na, kapitan. Anya ngay nga aldaw tiyo umay may. Ay, awagang kantulatan, kagawa. Saan ka man nga may nagtaktakaw to yan? Anya, Kaslamot ni balbalis da kanyak ti dakis nga ramid, ma'am. pagkunamag. Hindi pa lang nga mataktakawan na iti krudaw, iti graskatan. Ha? Sino nga iti mga aramid iti dayta? Ket, asino pa'y ngay, ti saan ang makagatang iti krudo na Nakita ka ni Kwarog idi na minsan ang naggapo iti bangkag. Anya? Papayaban na kayo ng Uncle Inteng. Taindarom da kayaw na natuyang. Asinaw tinagdarom kin ni Kapitan. Ni Kadimarikwanang. Wow, na natuyang. Isu amapan kayaw, tasumpatan nyo ti darumyaw. Na, tapi na ipaiso na tinapan nagdarom. Ay salbag da yabaak. Gumbunayo Nagkunang amin ngagtakaw kayo iti diyo kukwa. Anya, may saka mo't Kwarog. Apay, perfecto kaya mo't. Unmay, perfect tao ti pamagay. Kita ektuman no awan apulos ti pagkamalyam si ka Kwarog. Na Aha!
natiliwak mo't lang ay, no asinaw, tiyang tatakaw, iti krudaw. Ay, tataba daw. At da kayo di takasamakan. Si kagayam to may agtaktakaw, iti krudo, kwaraw. Oy, saan? Di nakasitkan. Tumaraya ka. Ay, kwaraw, agsubli ka dito, ay, buwisit ka. Itarom ko ni kwaraw, akana ka, paray. Anyat basol na kan ka paray. Natiliwak nga agtaktakaw, iti krudaw, iti bangkag may, paray. Anya? Kasladyak mamati ama aramin ni Kwaraw. Siya nga ron tinakapanag paray. Alata pa ayabak ni Kwarog dito barangay ho. Ay, agyaman nagparay. Agdarom ni pare badong. Idintot, agtakaw mo ni Marituyang. Kat, apay, parehas da kan ni Marituyang iti panunot. Buong ti ulaw, ti aramidin dagita klase ti tataw. Anya, Napanan nga, tinasimbang a panagpampanunod da. Takas lawam mo nasaya at asur-surudan. inteng. Nukasta, ni Kwaraw tagtaktakaw iti krudaw ba daw? Wine, ngimato kano ka nga may, ti per liter ti krudo ita. Kunam lang amin no isuntay tao nga awan pagkurkurangan na. Agpada kayo, magtatakaw, tuyang. Isa masyanak ka na kayo. Na, Period. Ang mga lumakaisawa nga pa, iti sana na siya. anya, Kano nga iti panagsango may kano kinitataba daw nga gail. Inton malpas na Marituyang kan kagawad kwa nang. Ha? Aguray kayo nagadupay mo dagiti nakapila. Kasi kayo matanggal. Nagadua pa rin ko tiyas asikasunyaw. Permi iso pag-aasiyo ko matadi ka agluko-luko. Ay, kinapudno na. Naurnos min amin asusik may. Pudno ti bagbagap. Why, nanggail. Iso nga umay ko ibabawi ti darom ni tataba daw. No problem. Puro. Awanan ti daraw. Anya nga iti makunamay. Kagawad kwanhang. Kapitan, Inamin mo't ni Marituyang. Apay pagmultaan tayo pay. oray saan ang kapitan. Tinasken, bayadan na dagiti inalala na. Nagasat pala ni Marituyang nga rod saan mo apagmultaan? Ay, Ti importante, agbalbaliwag. Anya ti imbabawi ni Kwaraw, ti darom ko, paray. No kung na naurnos yung kanon ti susik yung adwa. Ay, sana po no dahita, paray. Ay. Salbag ka kay diya. Naa. Asino ti mangibabawi ti darom ko? Saan ka diya siya? Amuyo mait, nagado ti parikot nga sa asikaswak. Ay, saan nga umdas arason dahita, paray? Suron ka. Naa. Ti kunam kay day, aday ayunam. Ayunam ni Kwaraw, kakanakam. Naa. Siyempre, ayunak ani Kwarog, takaan nakakangaraw. Ay, awan mo na talaga, inteng. Jakmit kaya't ama ibabay ni Kwarog akaanaka. Agin uungat ka. Ibagbagam abuong ti ulom dagiti agar aramid iti saan anasayaat. Ngam gayam, uray si kamay. Nasayaat ayamot ti kasta nga adda ayunam ti madi nga aramid na. Kuwa banang. Ay, uray no basol na. Gapula ang takaanakam. Ayunam kit din. Shh! Tagtagari. Ang mga no ada makangagkan ka. Uray man. Saan kong ayunan ti maday nga inaramid mo? Anya? Apay mo't nga ita, kastamotan ni Kapitan Kabadong. Awang kiditiam muna, akas kapitan. Madimutan ano kasta Kabadong. Jak kanunungan ti kasta. Iso para kanya, masapol ang mabagbagaan ni Parinteng. Agasem dat, darom ti komplainan, mabalin gaya mga ti respondent ti mangwitraw, wenno mangibabaway. Wan nga rod Inton pa nagbubotaws, diyo ibubotaws ni Parinteng. Ay, bayam, ta ibagak day ta kadagiti kalugaran tayaw. ay, saan apatas ti panangituray kada tayo ni Kapitan? Wan, agpay
Puno dayta, kakabsat. Siyak, ti makapanagdag iti dayta. Iso nga indon pa nagbubutos manan. Saan tayo ngebut-butos pay? Umanamong kami dita, badong, tuyang. Agyaman kami kada kayaw, kakabsat mi idang, awan labas na. Mabuhay! Ay, anyak kinunam ko ro. Padaksin da kadana tuyang kan tatabadong anggal. Ha? Saan ka no apatas ti panang iturayaw? Saan da kayon to kanon nga ibutaws? Ay, nagloko na kita nga agasawan. Ibagbagak da ito'y kadakayaw, tapno amuyaw. Ay, madidaytan. Iso ang masapula pasardingan nyo ida, angkay. Makitam dayta nga imbu nga ti madi nga inaramid mo, inteng. Ay, just kikid diti kastoy abiyag. Anya ayat tilaknakan mo nga men, taapay akasta ka. Naa. No kayat mo anasayaat ka. Urnusem ti madi nga inaramid mo. Ay, ewan ba nang? Ay, agasem nga dayta. Ta saan dakon nga ibut-butos ka no? Ano ti ko ng pare? Kastoy langan pare. Ituloy mo ti darum mo ka ni Kwarag. Puno ka di dayta nga imbagan pare. Wen, jak ayunan ni Kwarag, puta kaanakak. Ay, agyaman na, nukas ta nga raw, pare. Jak ngamin mamati ama aramid ni Kwarag, ti agtakaw. Ngam ita, da kayon ti makaamok. Pare, Napanunot ko na say-saya at mitlag, no ituloy mo ti darum mo. Anya, ituloy ni tatabadong ti darum na kanya. Rumbeng laang Ay, tulungan da ka di mo tinanggal. Diyak kaya ti may balaw. Ay, loko. Siyak nga angkel mo ti ipasubom. Kuwang ka. Ay, ano sam ta nagtakaw ka nga ron? Itakla nga mamo na sana ka napatag ka da kayaw. Naa. Pandanak da ito nga imbagayo kanyak. Naa. Ay. Di ta kayaw. Sana ka man napatag ka da kayaw. Kumusta nga iti nagsasaritaan nyo iti barangay hall? Ay, mayatin pa nang. Inaklon dati kamalida iti tunggal maysa, kahit nagpipinakawandan. Nasaya at nga rod no kasta tinapasamak, inteng. Ibutos dakmat siguro, inton pinagbubutos manahin. Iso nga inton maminsan. Anya manan? Uray no kasjay kaado dagiti agkamkam malay. Di mo unay dilawon ida. Kasano ajak dilawan, kahit makaumada. Nagaduda nga agam kamali. Inteng. Unay kidin aya. Di dan tumamabagbagan ti bagbagida. Ay na inteng, aganos ka Takinayat mo mati pabutusan kapitan. Wanan ba nang? Nagregatan aya ti agbalin amay sa barangay kapten. Ta mairamraman da tao no maminsan. May sa akarit kan kadayta. Tapno say-saya atem pa ti panagturay mo kas kapitan. Agyaman ta da kamwet partner ka amang papapig sa iti pakinakam ka. Iti kasta. Sana ka paabak iti parikaw. Ket naamiris ko mo ti bidot ko. Sabagay, ti kamalay. Mangted iti sursuro ako nada. Ket, pagyamanak met, no kasta ita ti ibagam, inteng. Maragsakan Tay barya ti ginatang ko ngay kagawad. Mabitla ang kapitan. Manumot la ti baryak. Adtoy. 8 apisos sa amin ti bariyam. Naa. Kinu 5 pesos lang ti inyawat ko kun ka. Kasta aya. Ay, kunaklakit din ano sa ngaribo dayjay. Naimbaglaangan ata nasing putak ataaw. Sana kadakas. Agyaman ako unay, kapitan. Kasla siya. Imbis asang agasot ti kwarta, sinuklian na kiidin iti ado. Anya? Wine, pinagbalin na sa ngaribo ti inted ko paray. Insublim ka di mo ilang? Ay saan na? Uray tayo sumot ti nagkamalay. Sana siya. Loko. Rumbang ko mga insublim Di mo gundawayan. Ay, isa na bali Tadumot siguro ti kwartana ni Mari Juana. Iton maminsan, no amo man nagkamalay. Ibagam,
kas iti inaramid ko. Insublik ti kwarta. Udnaw, tinakunan ni Uncle Inteng, tatabadaw. Anya, Nang runa kat kasya bumakatan ni nanakwanang. imbagayo ka dikin ko na, tinaibagak idikin ni Parinteng. San mait? Apay ko mga ibagami. Nasaya at no kasta. Nailaw anak laki din na nang ibaga. Oh, hindi kagdanag. San mi nga imbaga? Ang pangaasay, tadi mo nululitain. Basol ti manggundaway. Malawain. Jak to nululitain ko araw. Isumot lagayam, akasla maluglug, yakajak amaw. Ay, naimbag no anes ti gumatang akas ka ni Inteng, Maray. Jak nga rod maawatan no maminsan ti bagek, Maray. Ay, gagangay na ti bumakuten. Nalaka tayo ang makaliplipat no kwa. Pampanunotag nga rod, sumardeng akong kumangaglako. Nga mailalaanak maut. Di pa abangam to iti sabali da ito itersenam, marikwanang. Kumaa nga kasla mariknak at kabaulakpay mo ti aglakaw. Ay kat addakan kadaytan, Maray. Makiasawa ka nga minon, marikwanang. Sasawom mo't marituyang. Apay, nalakaaya da ita. Kasano nga'y tibiyag mo? Ang may sa kalatan. Anya, Siya kun atalaga ti madandanagan iti kasasaan mo, marikwanang. ay, no jak to pa'y madanagan. Si kantulakit din. Ay, kaasi ka No di ka makiasawa, marikwanang. Anya, Awan ti mga sikasuken ka. Awan ti tumulungken ka. Kaasi kantaw. ha, Iso nga agpanunot ka na imbag, marikwanang. naa. Bunmut nga may, makiasawa kan, Maray. Anya, Tapno, dakadwa mamanga si kaso iti tersinam. dayta ka di manenti bagayo kanyak. When atag may sa ka mga may, two head is better than one. Ay, panawadak man laangan dito ay. Na, Pa-English kapay mo dita. uray saan kan nga aganak, Maray, adan to asawa matumulong king ka. No maipapaniti dayta, ay ada kwartak. Manang danak ano kayat kao? Ay ka, daking ka ang around, Maray. Kasano adi makaungat kan kakit at damot ka malimparay. Paray, Lalaki, ayan ikagawad ko na. Kaibagayo ang makiasawa. anya, Siyempre, urayan naman ano daw may agaram kan po na. Sikamot. ay una niya. Kamalingag paiso, Paray. Dahita katikunak adiyo aramatan dahita utak yaw. Masiksikuran kami ngamin ang magkikita ng agmaymay sa akanayaw. At damot ni Edgar amay sa abarong agkursunada kanukit ni marikwanang. Anya, ay diyak ang muday ta, tuya. Naibaga kanu ni Edgar idinaminsan anabartag. Ni Edgar nga anak ni Matias di tadaya. Wen, Bali, 24 atawin nga raw, tibaid da. Di bali age doesn't matter, ako nada. kasla isunton ati anak ni marikwanang nubilang. Ay, manta ka sa ritak to ni Edgar. Awan mo timbagbaga kakasta tataba daw. Anya nga awan, kino imbagam ka no, may dakursunadam ni Marikwanang. Ay, pangasi o tata. Hindi lang nabarta ka siguro dahita. Mayat no ni Marikwanang ti armam nga asawain. Tas si kanto ti mang sublat iti tersina na. Kanya duma pa si ni Kwana, Edgar. Tila ibagbagam may tataba daw. Ay, agpaiso ti kunak. Iso mapanak inton malang mitayan na. Ibagak king Kwana, ti panagayat mau. Anya? Agtugaw ka kwaraw. Tapno at the witness. No niya ti sungbat ni Marikwanang. Ikit na, tatabadaw. Anya kumamot ibagam nga ikaba daw. Maray. Imbaon nak ni Edgar ang mangidanon ti panagayat na king ka. Ulitag, awan iti bokabularyak ti makiasawa. Sungbatam ki din tayat ni Edgar. Tapno di kan mabaakan na balasang. Anya, Panunutan Maray. Narigat ti agmay-may sang agbibiyag. ay subardeng ka man.
No adadadahil tiri daw mau. Awan mang tarimahan. Awan ti agkarpintiraw. Ay, saan aparikot kanyak dayta? Manang danak no kayat ko kuna manayin. Na, sino ngayon mo timang kayat kain ka no kasta ka? Ay, jak kaya ti makiasawa iti ubing ngam iti siyak. Anya ngay nga ron ti kayat mau. Ay napili ka launay, Mike. Ay padawan dak dito yan. No saan kayo agumatang? Saan laang? Pinagsasawan ni kagawad ko anang ni Tata Badong. Anya man ti basol ayan ni pare Badong. Pilitan na nga rin ni kagawad ko anang nga makiasawa ka naon. Unay ka dayta akalokwan nga aramidad ni pare Badong. Diyak mo kan ko na Pilitan na kiden no saan nga ron akayat dayta ti makiasawa. Gapot at dalayan kwartam nalastog ka ngagsasaw, maray. Di nakpilitan na makiasawa. Tadyak kayat, kabadong. Nagwapo ni Edgar. Kin ubing pa'y nga adayaw nga mitisi ka. Ay panawan na man dito, kabadong. Barsakan ka dita iti buti makita. Na, ay awan mo na talaga, maray. Para makita man niya mo ti pagbanagan ti biyag ma. Anya? Ure ado kwartam, di mo maibaunday ta. Agrigat kan tao. Awan tao ti tumulong king ka. Naa. Marituyang, nasaya at imay ka dito tersinak. Apay kaday marikwanang. Bagbagaam ni kabadong. Makapasuron ti aramid na. Anya, Agasam, tapangtaan nakpayan. Agrigat akanaw. Awan tumulong to kano kanyak. no siyak ti sika. Makiasawa akon. Tanarigat ti agbaba aklatan maray. Ay bay sa kamad. Apay, kasla gumatang iti tagila ko laeng aya ti makiasawa. Na! Isumot lagayam apimanaw dito lugar tayo ni Edgar. Di na nga ron kaya ti aramidad ni pare Badong. Uray kumamot no agpayso adisidido na Edgar. Ang saan, Mike? Iti rigat na. Isupay ka no, ti adaganas na nga agungot. Anya? Isu nasasaya at may, no, pimanawon ni Edgar tap no awan ti pampar ni pare Badong. Sa bagay mutkit di inteng. Ay, Diyos kay, imanawagaya mo ni Edgar. Nag-asawa da ko makin ni Mari ko anak. Na Ay na, uray lang na magaan to'y subil ka. Nabayag kahit adi naman tikaan di taba. ay, una yun. Makasidak iti karni ti baboy paray. Awan mo ti agkasar dito lugar tayo. Tamno adda papan tayo kumapakiwatwatan. Ay, maawata ka no apay akayat mo nga agasawa da kagawad kuha ng Edgar pare. Ay, Una yan. Gapulat ta kayat mo ang makaraman iti watwat. Kayat mo apag-asawaan da kagawad kuha ng Edgar. Ay, loko ka. sika ngay mo't kwaraw. Awan ka diti plano, mga asawa. Siyempre, adda Tata Badong. Ay kahit mga asawa ka nga ro din Tamno adda mo pakiwatwatan da tao. Naguray kayo kadilang Tata Badong. Adda mo ni Mary Jane. Tinangabak a kandidata ti barangay tayaw. Ay saus, di pa imot napintas launay tinapili yaw. Imposible akayat nakday jay. Agpili ka nga ro iti balasang arma, mga asawa kan. Ha? Si kamot ti magagaran. Ang makita kayo man kita Tata Badong. Makasidsida ako niti karni ti baboy kwaraw. No kayat nakti may sa balasang. At nakadimot lang nakasagana akwartayaw nga aramaten mi apagkalay sa amin. Ha? Anya? No awan, di nakdagdagan ang mga asawa Tata Badong. Sumardeng kan Badong. Uray tanda pakiwatwatam dita. Pakiwatwatan? Sa dinaw? Di mo amaw. Natayon ni bakit isyang ditalaod. Idi kanurabi ay. Tay bak abalasang ani isyang? Wen, isong agsagana kamuteng tamapantamakkilamay. Ay, piman mo nga isyang. Tawan kabsat na, wano pamilya na at umulaw. Wen nga raod, iso ama pantayo. Tamapantayo tumulaw no anya tinasken ama aramay.
Ay, maragsa ka na kabaranggayak ida. Tauray no awan anak wano kabsat ni bakit isyang. Ket adda kay anak balain akasla ka pamilya na anangaywan ken kuno. Iti panagsakit na aging ga anatay. Ayun kapitan talaga kasta. Dayto tibay sa kadagiti kapintasan nga ugali tayaw. Arumbeg adi tay kumapukpukawan. Ken ipatawid tayaw kadagiti anak tayaw. Atiw pa'y day di bakit isyang ti adda kabsat wano anak na. Pagkunaa maribanang, Espesyal nga mintilungon na. Kompleto dagiti na usar iti lamay na. nagado nga men dagiti napantimulong akakalugaran tayaw. Idi adda iti ospital. Agsusukat dagiti kaaruba ng agbantay. Ewan nga rod. Kunak ano kakaasi ti may sa abaak adi mga sawa. Tawan ti tumulong. Kas nakunakan yak ni kabadong. Ay, patpatsyemmet nga minday ja apari badong. Aging gayta. Awan pa imbaga na dumawat iti pamakawan ka ano pasinsya. Kadagijay nga imbagbaga na kanyak iti kalabas. Ay, surun kaun na talaga. Yakla impagaro pakas jay kaado dagiti tattawa na pantimulong kani bakit isyang tuyang. Amuda nga min nga awan kabsat na, wano kabagyan na atumulong. Atiw na pa yun ti adda pamilya na. Nagpintas ti lungaw ken pansyon na. Ken ado ti timulong akabaranggayan tayaw. Iso ano maminsan, di mo kunaan agaputamay sa abaak nga awan anak na, wano awan asawa na. Ket kakaasay nga awan pulos tumulaw. Uy nga raw. Nga nga iti nagsasaritaan niyaw, kalpasan ti tabon ni bakit isyang paray. Nagsasaritaan may, mailako ti balay ken sular na. Ket pagbibingayan dagiti amin ati mulong. Ha? Sanda akayat, ang nakunak. Kawa mo sa bali ang mga la, no di isuda. Oh. Ay naimbag man. Nasaan da binaybayan. Kit awan anak ken kabsat na. Nagkunang amin mo't akasta. Aging ka ita. Awan pa'y napuutak mo't anabaybayan. Gaputag may sala ang agbibiyag. Pare! Kumusta, Marikwanang? Ibagam man na makiasawa ak, takakaasi aktaw ngagmay sa. Ay, saanin maray. Nakaamiri sa kitan. Ay nasayat mo't nga ron no kasta. Pakawanin na ka, maray. No nasaktan tirignam kadagiti bagbagak idiking ka. Wunod. Awanan kanyak dayjay kabadong. Kat kidawak adi mo ulitan ang tinaramid mo. Ay, agyaman ak, maray. Talaga asahanay, Marikwanang. Agbalbaliw akaw. Ay, hilo kwarog! Angkal, Ha? agkakapsutak. Anya? Panagrignak at mataya ka, unangkal. Ay, saan kwarog? Ay, mabit lang ta umayak dita. Darasan yaw, angkal. Ang mga nudida kung mabutan na si Bibiyag. Ha? Ay, sige, umayak ditan. Mabalin ka di mana ti umayag tugtugaw di tao ikagawad. Ay, basta da kayaw. Mabalin latamot mangdamyan. Masiksikura anak di tabalay may. May mayat di tao itado ti lumabas. Ay wun makapatpatang yu pa'y dagiti umay gumatang. Hay, masikura anak nga awan arami da kajay balay kagawad. Kasta kaday. Kaya't kau ti mapanagdalo si ti paraangan may. Nga may pagelmet dagiti anak ko. Agtrabaho ka pa'y lang amin kat adalang arudan dagiti anak mo. Sa bagay, uray sa anak ngagtrabaho. Itid tamad dagiti masapsapul ko. Ay, sumat. Inyaramidan da ka pa'y itidak kalabalay mo. Iso nga awan parikot mo. Kwarog? Sumra kayo, angkal.
Ay, aguray ka. Ay, loko ka. Kung na matay ka. Kung kunak lang day di angkal. Naa. Kinabudno na. Nagluto ak iti kang kanain. Tapno at da pagsangwan ta. Ay, loko ka. Ay, nagdanagak doon. Kan kanayon met nila kay Damian ang mapmapan iti tersena ni Marikwanang. Kay kayat nangarod ka no, ti makipatpatang, ngam ti agbuya iti TV. Tirigat na. Natayon dagiti dua apada na alakay akapatpatang na. Ada mga min trabaho da amin dagiti anak na no aldaw. Bagay na taagigan mo ni Marikwanang dita tersena na. Naku namaw, tuya. Kamampay, ajak makita dito nila kay Damian kagawad. Siguraw, naturog, unusan, ada napanan na sa bali akaruba da. Ewan ka din bagbagakan kanila kay Damian. Ganya, Sakman langin ti mga ibaga. Kursunada na kayo dyan lakay. naa. Ay, saan man atila ibagbagam? Ay, pudno ti bagbaga kagawad. Una yan ni Mang Damian, lupod no manday ta. Iswa ka na yun nga umay ditaw. Tada purpos na kada kayaw. Ay, pudno aya. Ngayon baga nila kay Damian kun kakwaraw. Tiyan niya. Nga kurso nada ka ni kagawad ko anang. Sanang kang kung kunak lang day jay. Ay, kunak kay. Ay, balbal laagan kakwarog ha. Ti kunam siguro pag saya atam ti kastangar aramidan. Ang kail. Mangag nila kay Damian dayta ay ang mga no ilunod na ka. Ha? Dakas, tagulol ba? Isungag balbaliw ka. Diritsaan ka man, Mang Damian. Agkursunada ka kanumot kanyak. Ha? Imbagam kanuday ta kan ni Kwarog. Pudno ka day. Ay, loko matanday sa akwarog. Ay, awanin bagbagak akasta. Ah, Ulbo na talaga day sa akwarog. Laklakayuda na kaon kagawad. amok mo't kit di ah. Ay, ibagam man kit di kini kapitan, tabagbagaan na day dya ka na. Ay, un nga roda ah. Gaputa umayak ag tugtugaw dito tersinam. Yaramidan nakit day niti sana pudno nga istorya. Awan ka dito aramidam itangal daw ko arab. Awan mate, abay ka day tata. Kasapulan mi ti kadwamay nga agdalos ijay bangkat. Ha? No kaya't mautang danan da ka. Umay ka, intun bigat. Manungay ti itang danyo kanyak. Di kagdanag, tasan ka unay amalugay iti itang danmay. Sige. Umayak, tata ba daw? Agyaman na, kuwaraw. Ay na, nakasamsamak gayam to'y daldalusan ta, tata ba daw? Kit iso nga rod apadalos akta nakasamsama ka yung kuwaraw. Siya pa'y nagpudot ti darang tinayt. Ay, aganos ka ah. Ay, Malpastan tulat ta, kuwaraw. ay, tata ba daw? Anay ka, nagsakit, anay! Anya tinasakit, kuwaraw. Tidyan ka, nagsakit unayin, tata ba daw? Anay. Ay, nukasta nga rod. Awagak ni Parinteng, tao may ditaw. Ay, saan ang tata ba daw? Ano sa konti magna, ama pa ni Jegit ti kalasada. Ay, ubayin ka nga rod ay, kuwaraw. Uwan man, tata ba daw? Anay! Intulod mo ni Kwaraw, badaw. Wag, inubak pa yun nga impan itiigit ti kalsada. Anya, di mo lakit intuludan ijay barangay clinic. Di na magkayat. Kabailan na kano ti mapan nga agmay-maysa. Sa bagay, at dadagiti pada na at tricycle drivers nga agpasada dita. Inuray ko pa yung nga rod, nakalugan iti tricycle. Kalpasan na, pinanawa kaun. Nasaya at nga rod no kasta, badaw. Tinapay man kan mainam kagawad. Ay, nabambanugak. Oh, agtoy. Thank you. Ay na, nagrigat ganam tagdalos iti bangkag, anasamag. Apay, damdamag kaya. Ah, naguray kayo man. Itay pa yung madlaw ko na kami suot kayo ah.
Naimbag, tanaranaan ka mutlaing ditaw, kwaraw. Ha? Mang Damian. Ay, sige. Panawan kayo pa ditaw, Tata Damian. Hey, di nakpanawan. Gaputa nga dabasol mo kanya ka. Ha? Ay, kuha. Pakawanin na ko Tata Damian. Aklo naktibasol ka. Dinton maulay. Nasayaat. Ulitam tupay. Ibawat kun kan kada ito sa rukod ka. Uray laklakayan ka. Ha? Inteng, inungtan kanumot ni Mang Damian ni Kwarog. Ay, day takot ti kunak ka ni Kwarog. Naranaan na kanu ni Kwarog ijay tersena ni Kagawad Kwanang. Basol na. Nagkunang amin. Nagpakpakawan kanumot ni Kwarog idikalman kanila kay Damian. Ay, nasayat mo. Tapno naglinawag da adwa. Wan, nagkari kanu ni Kwarog, adi na ulitan ti inaramid na. Ay, rumbeng laeng. Tasan ang nasayat ti kasjay nga aramid na. Kunak numapan ka manen ijay tersina ni Mare Kwanang. Sana tuyang. Ano saklang ang tiagyan dito'y parangan may. Apay ngay. Ay, nakaunget akit iday sa akwarog idikalman. Iso pinagungtakon Anya, Wan, anday idikalman ngagkuy-kuyakoy ijay tersina ni Kagawad Kwanang. kunak man nunapan ijay klinik idikalman. Ay, nagkarumitin da di akwarugin no kasta. Tuyang. Ay, amumla ko maakas jay. Tadimon binagaan ang makitangdan. Nga mala, ikak iti kagudwat itangdan na. Tadi namit ko na. Inton maminsan, dimon ay ayaban ang makitangdan kadata. Ay, wala. Kung saan ako na mamatay, orayan niya ti magbaga na. Ha? Napaglan mo't gayam nga ulbod da akwaraw. Ay, talaga akas dyan ni Kwarog, Marituyang. Ay, di mi ammo, no apay. Anya, Uray ni Uncle na nga inteng, kat maiturad na nga ulubudan. uray kumamot nuubing ti pangararamidan na iti dayta. Saan magtalala kay Maray? Win nga rod Iso nga uray da kami kan ni inteng. Saan kami abasta mamati no kasya nga adda ibagbaga ni Kwarog. Uray da kami mo't amaray. No kasta, uray da kayo kat inulbudan mat ni Kwaraw, kapitan. Eh, kitwin. Ibaga na amat matay. Saan kaya? Anya! Iso nga pasinsyam kuman ni Kwarog. Ta di na muter aramidin na. Ay, Ay, ti kuna na siguro ka pakaidayawan na ti kasjay. ay, unayahin. Ibagbaga. Din to mangipangpangag. Di kagdanag, kapitan, ta makaawat ak magkiiday. Eh, agyaman na. Kagawa. Mabit man lang ko, Arag. Ha? Tata ba daw? Di kagdanag. Awan ti dakes nga ramidaking ka. Ay, kuha, Tata. Apay nga inulbudan na. Ha? Ay, suray, Tata ba daw? Kung naman nasakit ti tiyan mo, tagayam pambarmulaan. Ay, kuha namin. Maday, tikas di nga aramid mo. Suray, Tata ba daw? Mala, pakawanan ka. Ng pangaasem, tabalbaliwam, tikas ta nga aramid mo, ha? Tamno di mo ko na, ikang ka, iti kagudwatang dan mo. Sumat lagayam kunan nagrigat agdalos iti nasamag. Wun Maray, di nalakit imbagan amasadot kun kayat ng tiagawig. Kinapudno na, awa magayam rekrik na, tagul ulbud laang. Jak amu akin ni Kwarog, parparigatin nalat bagbagina. Bagbagaan mo't kano ni kapitan, di na mo't ipangpangag. Kinapudno na Maray. Pagsasaritaan dagiti daduma akalugaran tayo ni Kwarog, gapu iti kinaulbud na. Basol na mo't laang ano apay, Maray. Eh, nakikita ni Kwarog. Banan. Ay, saan mo't inteng? Apay ka di aya. Makadlawak ta di mo agpakpakitan. Wano agpaspasada. Eh,
Apay ngay, Saan kanumutan na napan nakipagronda iti dua Arabi? no adda na panan na. Ipakada na kumakan ka Kunak adi da agkaralangan iti panagronda da. Tinasayaat, mapan mo damagan no apay anaglangan manan. Masadutak pa yung mapan iji balay na. Kinbay sa? Jak sigurado, no pudno lang, ti baga na kanya. Hello, Kwarog. Hello, Anggal. Umay kayo dito balay kaw. Anya? Ipangasiyaw. Sana ka makabangaw. Nagngato tigurigor kaw. Luklukwan naksabot. Sana, Anggal. Pudno ti bagbagak. Nagngato tigurigor kaw. Ang mga nukon ko namlang mananday ta, Pangasiyaw. Sana ka makabangaw. Nakapasuta ko na yan. Manaktak ka. Sige, bye. Oy, Badong, agri-ring ti cellphone mo. Kitaam no asino ti umawawag. Badong! Itay ka di pa'y dayta, tuyang. Wun, malasong bata mo. Amangan no napatag ti baganakan ka. Nay, di Kwarog may tumawawag, tuyang. Ay, sungbata. Hilaw, Kwarog! Awan ka di Aramidam, tatabadaw. Ay, ada. Makumikumak dito'y balay. Apay ay, Nagkakapsutak. Kaya't ko timapan ni ospital. Anya? Ay, katibagam ka ni uncle mo, Di nakmatpat siya ni Anggal. Atapan na ngamin nga ulul budak lang. Sige, tapadaan sa kakasaritan ni Pare Inteng, numasabat ka. Nangatungag pa iso ti gurigur mo, kana-kana. Ipandak ko may ospital, Anggal. Gayat ko pa iti agimbag. Sige, di kang danag. Ipanda ka iti ospital, itamatlaang. Agyaman, nak. Tanamati ka matlaang kanya, Anggal. Ala, di mo panunutin day ta. Tinaskain, kahit maipaagas ka. Dinggi gayam ti sakit mo, Kwarog. Naimpaglakit din. Kwarog, kumusta kan? Mayat matantirik nak tatabadaw. Mabalin ko kanun ti rumwarin ton bigat. Ay, kahit nasayat nga rod ano kasta. Agyaman nakada kayo tatabadaw. Takin nasarita yun ni Uncle Kao. Awan na nyaman na dajay, Kwarog. Namatiyak ta nagsangit ka mo ngamay. Nataya ko maitan. No saan nagapo kada kayaw. Uray basol mau. Di mo ton arami din tikas jay tapno ada mamatikan ka. Narigat ngamin no manglok-loko ka. Wanang Kyle. Saan kunton nga ulitan tikas di nga ramid ka.